Hola Stephanie, ¿cómo estás? Bien, te felicito. Acabamos de pasar nuestro segundo tema y ahora vamos por el tercero, el sonido del viento. El sonido del viento, como tú has podido ver, el único problema que presenta es el recuperar el arco, porque las notas que vamos a tocar son las mismas que hemos utilizado en las otras canciones. La única diferencia es que ahora estamos usando la nota La, tercer dedo, en la cuerda Mi. Entonces vamos a empezar siempre dosificando el arco. Medio arco para las corcheas, arco completo para las negras. Cuidar los silencios de negra. Aquí tenemos un problema. Como lo vimos en la clase, debemos mantener nuestro primer dedito en la cuerda Mi y jugaremos con el tercer dedo, que primero tocará Re en la cuerda La, lo levantamos y lo colocamos en la cuerda Mi para tocar La. ¿Ok? Entonces ahora lo volvemos a repetir. Silencio. Aprovechamos el silencio para retornar nuestro arco a la marca inicial. ¿Ok? Entonces, ahora sí, voy a tocar todo el tema para que tú lo puedas utilizar. Silencio. Silencio. Viene la segunda parte. Recupero rápido. Ok, muy bien, ese es todo el tema. Ahora lo tocamos completo para que lo tengas de guía.